Kita akan masuk dalam doa. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Mangkatahon tarima kasih tongtong hanami hu Bamu Bapa na marianan i surga, na tongtong manramoti mangkasomani hanami das bani panorang on. Malas tumang uhurnami bani panorang on, Tuhan. Ipatumpu Ham hanami i rumah-Mu on, in ma mangadongkon partonggoan KPI-nami, Tuhan, partonggoan terakhir bani tahun 2025, in ma partonggoan setiap sektor na igabung hanami bani panorang on. Malas tumang uhurnami haganup, Bapa. Tuhan, anggo ididah humbani jumlahnami jemaat na adong i GKPS Cililitan on, lang pitah sonon namin hanami buei ni Tuhan na roh bani panorang on. Porsaya do hanami, Tuhan, ibotoh Ham do aha na gabe abat ni hasomannami lang boi roh bani panorang on. Porsaya do hanami, Tuhan, ihasomani Ham hanami das hu rumah-Mu on, sonin homa pangkasomanion-Mu hubani hasomannami na lang boi roh bani panorang on. Bani panorang on mangkatahon tarima kasih hanami hu Bamu, Tuhan. Bani tahun 2025, boi mardalan partonggoannami i setiap sektor, ibagas na marmalas ni uhur hanami haganupan. Pangindoannami hu Bamu, Tuhan, bani tahun na laho roh, tahun 2026, ase semakin semangat, semakin roh bahatni ma hanami, Bapa, mangindo hanami haganupan, ase haganup jemaat-Mu na tardaftar na adong i GKPS Cililitan, boi mandihuti partonggoannami setiap sektor. Sonai homa, Tuhan, mangindo mangelek do hanami bani panorang on. Bapa, domma ihorjahon hanami program-programnami na adong i sektor. Sonai homa, Tuhan, program ibani setiap seksi, mulai humbani sekolah minggu, pemuda, seksi inang, sonai homa seksi bapa. Tuhan, mangindo mangelek do hanami hu Bamu bani haganup hahurangannami na mandalankon programnami tahun 2025. Ase bani tahun 2026, Bapa, aha na ibahen hanami programnami, boi hanami riap mandalankon in, saling mendukung, saling mensupport, saling mengingatkon hanami haganupan. Holong ma atei-Mu, Bapa, hubani hanami haganup. Bani panorang on pe mangindo mangelek do homa hanami, Bapa, hubani pimpinan ni hanami PMJ-nami, ase Ham tongtong homa na mambere hasehaton, mambere semangat hubani sidea, Bapa, ase boi tongtong sidea sitiruannami, Bapa, na laho mangkorjahon horjanami i kuria-Mu. Sonai homa ale Tuhan hubani hanami haganupan pe jemaat-Mu, bahat tumang parmasalahan bani keluarganami pribadi lepas pribadi. Porsaya do hanami, Tuhan, ipasu-pasu ihasomani Ham do hanami mangkorjahon in haganup. Boi, Tuhan, ilewati hanami, anggo rap pakon ni Ham do hanami. Tarima kasih ma Bamu, Bapa. Martonggo do homa hanami, Tuhan, hubani haganupan niombah-Nami, mulai humbani TK das hubani perguruan tinggi, ibani parsikolahan parkuliahan ni sidea, Ham tongtong na manramoti haganupan niombah-Nami on, Bapa. Pasu-pasu Ham niombah-Nami on, ase gabe contoh, gabe terang sidea, Tuhan, bani parsikolahanni, age ija sidea marianan. Sonai homa, Tuhan, hubani niombah-Nami, pemuda-pemudi-Nami, na lape dapotan horja, Bapa, ase Ham do homa na patuduhkon horja hubani sidea, na sesuai homa ni hubani kemampuan ni sidea. Sonai homa, Tuhan, hubani niombah-Nami in pe haganupan pemuda-pemuda-Nami, na lagi mencari pasangan hidup, Tuhan. Bapa, porsaya do hanami, Ham do na mambere jodoh, Tuhan, hubani sidea, ai ma na marhabiaran hu Bamu. Tuhan, pasu-pasu Ham hanami haganupan jemaat-Mu na adong i Cililitan on. Pasada Ham hanami, Tuhan, ase saling mendukung hanami haganupan, Bapa, bani situasi aha, baik duka maupun suka. Pasada Ham hanami haganupan, Bapa. Sonai homa, Tuhan, itonggohon hanami do hubani full timer-nami, hubani Bapa Pandita, Inang Pandita, sonai homa ni hubani PW nami Bapa. Ase Ham do homa na mamasu-masu sidea na laho malayani mangidangi hanami haganup. Na totap mambere semangat, mambere hasehaton hubani sidea, mambere hikmat janah mambere hapentaron, ase semakin semangat tongtong sidea Tuhan na laho malayani haganup jemaat-Mu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai ma Tuhan, martonggo do hanami hubani horja nami haganupan Bapa. Aha pe na gabe horja nami Tuhan, porsaya do hanami, mangindo mangelek hanami bani panorang on. Pasu-pasu Ham Tuhan horja nami in. Na ija Tuhan ididah Ham bani panorang on, bani perekonomian bani negara nami on. Secara khusus hubani hanami jemaat-Mu na dong i Cililitan on Bapa. Ibotoh Ham do sonaha perekonomian nami Tuhan, keluarga lepas keluarga. Tapi porsaya do hanami Tuhan, isadiahon Ham do aha na porlu bani keluarga nami haganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Martonggo do ma hanami Bapa, hubani lingkungan nami Tuhan na dong i gareja on. Tuhan, pasu-pasu Ham homa Bapa hasoman nami na dong i lingkungan nami on. Na lang sahaporsayaon pe Tuhan pakon ni hanami, pasu-pasu Ham sidea Bapa. Ase boi hanami Tuhan saling menerima perbedaan na dong i bannami. Ase boi hanami saling menerima kekurangan kelebihan na dong i bannami. Ham tongtong na mangkasomani hanami. Ase gok i bagas malas ni uhur hanami Tuhan tongtong na mamuji pakon pasangaphon Ham. Tarima kasih Bamu Tuhan Jesus. Sonai homa Bapa, itonggohon hanami do negara nami on. Na ija ibotoh Ham tangkas torang sonaha keberadaan ni negara nami on. Na gati hanami gobir tumang manangar berita. Tapi porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham do tongtong na mangkasomani hanami. Porsaya hanami tongtong ibagas na semangat, ibagas na mangandalhon Ham do hanami bani haganupan kegiatan nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Bahat tumang Bapa sipangindoan nami hu Bamu. Ibotoh Ham do Tuhan aha na laho sipangindoan nami in. Aha na porlu i bannami Bapa. Paima ipangindo hanami Tuhan, ibotoh Ham do haganupan aha na laho sibereonMu bannami. Tuhan, balosi Ham ma Bapa tonggo nami na jauh humbani sempurna on, na ipadas hanami Tuhan ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus sipaluah hanami. Tarpuji ma Ham Tuhan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Amin. Terpuji nama Tuhan, bahwa permohonan ucapan syukur sudah kita naikkan kepada Tuhan. Dan saat ini langit, bumi, dan segala isinya pun memuji Tuhan atas kebaikan-Nya. Untuk itu kami mengundang jemaat untuk kita bersama-sama memuji Tuhan. Kupuji, kusembah langit dan bumi, pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Langit dan bumi. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Mari katakan, kupuji. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Kita bangkit berdiri. Kita boleh bertepuk tangan. Mari katakan sekali lagi, langit dan bumi, pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan. Mari katakan, kupuji. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Kupuji, kusembah. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Kupuji. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Yesus Tuhanku. Yesus Tuhan dan Rajaku. Yesus Rajaku. Yesus Tuhan dan Rajaku. Kita berikan tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus, tanda sukacita kita malam hari ini. Tuhan yang kita puji adalah Tuhan yang berikan kasih yang tidak berkesudahan kepada kita. Amin. Kita tetap bersukacita dan mau kita katakan, kasih Allah tak berkesudahan. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap hari. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Sekali katakan, kasih Allah. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap hari. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Dengan sukacita ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji. Ku naikkan pujian, haleluya, nyanyi bagi Dia Sang Raja, nyanyi bagi Dia Sang Raja. Jemaat Tuhan saja katakan, kasih Allah tak berkesudahan. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidup. Sekali lagi jemaat Tuhan saja. Kasih Bersama. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Dengan sukacita ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji. Ku naikkan pujian. Berikan tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. Jemaat Tuhan, kami persilakan duduk kembali. Kita mau mensyukuri setiap kebaikan Tuhan. Kalau kita boleh masuk dalam suasana ujung tahun kuria tahun 2025 ini, pasti ada banyak perjalanan hidup yang kita lalui, ada sakit, ada duka, ada sukacita. Tapi apapun itu, kita percaya ada Tuhan yang menolong. Amin. Anggo roh hamoholon mandorab ahu, dong do Ham, roh do Ham bai hasosakankin. Ham do na paluahkon, Tuhan in do na paluahkon haganupan rundut ni pikiran pakon paruhuranta. Kalau di tahun 2025 ini kita mengalami kebaikan Tuhan, semua hanya karena holong ni Tuhanta. Kita mau ungkapkan pujian ini. Oh Tuhan, tolong Ham ma ahu on. Menjadi pernyataan iman kita pada malam hari ini. Kita naikkan pujian ini. Mari jemaat Tuhan, lebih sungguh lagi katakan, anggo roh hamaholon, goranmu do hudilo tongtong. Anggo roh hamaholon mandorab ahu, goranmu do hudilo tongtong. Kita bangkit berdiri dan mari katakan, anggo Sai tatap Ham ma Tuhan na sombuhon, hatamu in do Tuhan haluahon. Anggo hudingat ganup layakmu, ganupan. Tuhan saja katakan, sai tatap Ham ma. Tanda malas ni uhurta, katakan lagi, sai tatap Ham ma ahu Tuhan. Sai tatap Ham ma Tuhan, Malas do uhur nami Tuhan, na dob ipaluah Ham. Hundul ma kuria. Tanda na dob ipaluah Tuhan in hita. Tanda ni holong na banggal ibere Tuhan in hubanta. Ronsi ujung ni goluhta, sampai akhir kehidupan kita, kita mau katakan, kami tetap setia. Dan kita terus berjuang dalam situasi yang berat, situasi yang sakit, situasi yang tidak membahagiakan kehidupan kita. Kita mau katakan, ku berjuang sampai akhirnya, sampai Tuhan mendapati setiap pribadi jemaat Cililitan menjadi pribadi yang setia di hadapan Tuhan. Kita naikkan pujian ini, tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagi. Mari katakan sekali lagi, selidiki aku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya, Kau dapati aku tetap setia. Mari sekali lagi kita naikkan pujian ini, tanda ucapan kita, pernyataan kita kepada Tuhan. Mari katakan, selidiki aku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap. Telah kulihat kebaikan-Mu, telah kulihat kebaikan-Mu. Habis di hidupku, ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap. Kau dapati kami setia. Kau dapati aku tetap setia. Kita akan masuk dalam doa. Kami persilakan kepada hamba-Nya. Mari berdoa. Lagu tadi mewakili hati kami, ya Tuhan, yang kami akui sering lalai dalam segala tugas dan panggilan kami. Namun kami mengingat bahwa Engkau sudah mati bagi kami. Untuk itulah kami ada pada saat ini, ya Bapa, memuji dan memuliakan Tuhan, karena kami sungguh bersyukur untuk semua kebaikan-Mu. Tuhan, kami sungguh bersyukur kami Engkau panggil menjadi anak-anak-Mu, menjadi biji mata-Mu, menjadi sesuatu yang sangat berharga di hadapan-Mu, Tuhan. Tidak sebanding dengan apa pun yang kami kerjakan. Tuhan Yesus, malam ini kami melipat tangan kami. Kami sungguh-sungguh mengakui bahwa kami sungguh-sungguh tidak mampu berbuat apa-apa tanpa Tuhan. Kami hilang tanpa Tuhan. Kami tidak berdaya tanpa Tuhan. Dan malam ini kami mengaku sering juga lalai, Tuhan, dalam melaksanakan segala tugas dan tanggung jawab kami sebagai anak-anak-Mu. Sering lalai dalam percaya kepada-Mu, sering lalai untuk bergantung kepada-Mu, sering lalai dalam segala tugas dan tanggung jawab kami, Tuhan, yang Engkau berikan untuk kami boleh mengasihi orang lain. Sering lalai untuk bertanggung jawab dalam setiap pelayanan kami. Karena itu kami datang di hadapan-Mu, memohon ampun, memohon perkenan Tuhan pada kami, ya Bapa, untuk kami diberikan kesempatan memasuki masa-masa yang baru, masa-masa kami menyadari bahwa kami sungguh-sungguh adalah anak-anak-Mu yang Kau pilih dan Kau pakai di GKPS Cililitan untuk melayani Tuhan dan melayani jemaat. Dan juga Engkau pakai di tempat kami masing-masing, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah tanggung jawab kami. Terima kasih ya Bapa. Dan biarlah dalam segala tanggung jawab itu kami boleh setia kepada Tuhan, menjadi Alkitab yang terbuka, boleh memperlihatkan betapa Tuhan mengasihi kami dengan juga mengasihi orang lain. Terima kasih ya Bapa. Dalam segala pelayanan kami ke depan, kami juga mohon penyertaan Tuhan atas kami, penyertaan Tuhan atas GKPS Cililitan dalam segala pelayanan dan tanggung jawabnya kepada jemaat. Jangan biarkan kami ada yang lalai, Tuhan. Jangan biarkan kami ada yang terbuang. Biarlah Tuhan, kami tetap satu di dalam Tuhan dan menyadari bahwa kami adalah satu keluarga besar GKPS Cililitan untuk kami terus merangkul satu dengan yang lain. Terima kasih, terima kasih Tuhan. Berkatilah dalam segala pelayanan kami. Berkati kami untuk tetap setia di dalam jalan Tuhan dengan segala tantangan dan cobaan yang mungkin melanda kehidupan kami. yang seringkali membuat kami takut akan masa depan kami. Dan saat ini kami mau mengatakan, kami mau berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Pegang tangan kami, Tuhan, jangan pernah lepaskan kami. Pegang keluarga kami, Tuhan, anak-anak kami, suami kami, istri kami, semua di dalam Tuhan kami serahkan. Terima kasih, Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami menyerahkan hidup dan jiwa raga kami. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, sesaat lagi kita akan dibenarkan dalam kebenaran firman Tuhan, dan kita mau mengenal Tuhan lewat firman-Nya lebih dalam lagi. Kita naikkan pujian, Mengenal-Mu. Kubuka mataku dan lihat wajah-Mu. Ku terkagum bila kulihat hidupku dan karya tangan-Mu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Kita naikkan pujian ini sekali lagi sebagai pernyataan kita. Kita mau menjadi penyembah Tuhan selama hidup kita. Bila kubuka mataku dan lihat wajah-Mu, ku terkagum bila kulihat hidupku dan karya tangan-Mu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu, ku menjadi penyembah-Mu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Kita berdoa. Kami ingin mengenal-Mu lebih lagi, ya Tuhan. Lewat kebenaran firman-Mu yang akan kami dengar dan kami terima di malam hari ini. Karena itu, biarlah Roh Tuhan yang mengajari kami untuk memahami isi kebenaran firman Tuhan. Sehingga lewat pemahaman kami akan firman-Mu, kami boleh melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami. Dan kami benar-benar boleh menjadi saksi Tuhan di mana pun kami berada. Karena itu Tuhan, urapi kami semua, supaya firman yang akan kami dengar menjadi firman yang hidup, firman yang sungguh-sungguh mengubahkan hidup kami menjadi anak-anak yang Engkau kasihi. Bersabdalah Engkau bagi kami, Tuhan, karena kami telah mempersiapkan hati dan pikiran kami untuk menerima kebenaran firman-Mu. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom Bapak Ibu. Horas. Firman Tuhan yang akan kita dengarkan dalam KPI sekaligus menjadi ibadah terakhir partonggoan kita tahun 2025 diambil dari kitab 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai ayat yang ke-12. Mari kita baca firman Tuhan secara responsoria. Saya akan bacakan ayat ganjil, Bapak Ibu dan pemuda, begitu juga anak sekolah minggu membacakan ayat genap. 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai ayat yang ke-12 dalam bahasa Indonesia. Karena itu yang dikatakan panitia. Jadi saya buat juga bahasa Indonesia. Sebenarnya lebih gampang berbahasa Simalungun. Tapi karena panitia sudah bilang bahasa Indonesia, saya patuh kepada panitia, khususnya sektor 5. Ya, kita baca. Memang cinta kali kita bahasa Simalungunnya. Bolehlah. Belum dapat ya bahasa Indonesia? Oh, sudah. Tadi situ belum. Oke. Kita tunggu dulu. Iya. Tidak apa-apa, kita tunggu 2 detik. Dalam bahasa Indonesia, 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai ayat yang ke-12. Bagaimana ya? Lanjut aja. Lain konsep nanti ini kayaknya. Oke, ya apa yang keluar aja lah. Yang keluar pun belum keluar-keluar juga ini. Oke, iya. Iya, ayat 7 sampai ayat yang ke-12. Mari kita baca secara responsoria. Allah adalah kasih. Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah. Dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan di tengah-tengah kita, yaitu bahwa Allah telah mengutus Anak-Nya yang tunggal ke dalam dunia, supaya kita hidup oleh-Nya. Saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. Iya, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, kalau kita malam hari ini boleh mengakhiri ibadah partonggoan kita tahun 2025, tentu kita yakini bahwa ini adalah kasih dari Tuhan. Karena itu memang kasih Tuhan yang sudah kita terima harus kita respon. Lewat apa? Tentu lewat hiduplah di dalam kasih itu. Tidak pernah akan terjadi di malam hari ini bisa kita menikmati KPI kalau bukan karena kasih Tuhan. Ada banyak saudara kita ingin juga inya ikut KPI malam ini, tapi mungkin terbaring dia di rumah sakit. Mungkin karena ada pergumulan yang berat. Ada keluarga kita, jemaat kita, orang tuanya meninggal. Mereka nggak bisa datang kemari. Ada jemaat kita sekarang sedang opname di rumah sakit. Ada jemaat kita juga sedang berobat ke luar negeri sana. Walaupun ada kerinduan untuk beribadah dalam mengakhiri ibadah partonggoan. Tapi ini salah satu hal yang perlu kita syukuri. Kalau lagu tadi mengatakan, "Siapakah aku, Tuhan? Menjadi biji matamu. Begitu banyak berkat yang kuterima, seperti dalamnya lautan, seperti air yang terus mengalir." Karena itu, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, firman Tuhan hari ini mengatakan bahwa Allah kita adalah kasih. Allah kita adalah kasih. Maka dikatakan dalam ayat 7, di dalam memulai firman Tuhan yang kita dengar dalam KPI kita adalah, "Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi." Yohanes mengingatkan jemaat pada saat itu, jemaat mula-mula, untuk hidup di dalam kasih, untuk saling mengasihi. Tandanya mereka sudah mengenal Allah. Sangat sederhana, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Salah satu bukti aku mengenal Tuhan dan aku berasal dari Tuhan adalah kalau saya hidup di dalam kasih. Kita lihat ayat 7 dikatakan di sana tadi demikian. Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah. Dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Sangat sederhana. Kalau Bapak ingin mengenal saya, kalau Bapak ingin tahu siapa saudara kita, istri kita, anak kita, apakah dia benar mengenal Allah dan benar-benar berasal dari Allah, kalau dia hidup di dalam kasih. Mungkin berbicara tentang kasih sudah sering kita dengar. Bahkan kalau berbicara tentang kasih, ini adalah sesuatu yang menarik sekali dalam hidup kita. Di tengah-tengah keluarga, kalau berbicara tentang kasih, sangat-sangat tertarik kita. Bahkan novel, film, kalau berbicara tentang cinta kasih, sangat laris. Tapi yang menjadi persoalan, apa itu kasih? Kalau dikatakan tadi Allah adalah kasih, dan kita tahu bahwa memang benar Allah itu adalah Allah yang Maha Pengasih. Tapi bukan hanya sifat Allah yang Maha Pengasih, tapi hakikat Allah adalah kasih. Maka kita sebagai anak-anak Allah harus hidup juga di dalam kasih. Apa itu kasih? Kalau Paulus mengatakan dalam jemaat Korintus, kasih dalam 1 Korintus 13 ayat 4 sampai 7 dikatakan demikian. Dalam 1 Korintus 13 ayat 4 sampai 7. Kasih itu apa? Kita lihat ya. Kasih itu sabar. Ada di sini yang namanya sabar? Gak ada, ya. Ternyata kasih itu sabar. Berarti kalau kita hidup dalam punya karakter sabar, Andalah pelaku kasih itu. Amin. Nah, kasih itu murah hati. Kalau kita orang yang bermurah hati, Andalah pelaku kasih itu. Amin. Jadi anggo kikir do hita, boto nasiam do kikir, pelit, holit, polit, ai ma kan? Nah, berarti kita tidak pelaku kasih. Jadi bersyukurlah Bapak Ibu kalau kita ini adalah pelaku-pelaku kasih. Amin. Nah, yang ketiga dikatakan kasih itu tidak cemburu. Siapa di sini suka kali iri hati sama kawannya? Kawannya tambah cantik, dia nggak senang. Tetangganya mobil baru, dia yang tidak bisa tidur misalnya. Orang yang naik jabatan, dia nggak senang gitu. Itu sifat iri hati, cemburu. Jadi kalau jemaat GKPS Cililitan, kalau masih ada karakter-karakter iri hati, berarti kita belum pelaku kasih. Bertobatlah nih. Oke. Kasih itu tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Apapun yang kita miliki, harus kita sadari itu adalah pemberian Tuhan. Maka kalau aku punya mobil, punya harta, punya apapun dalam hidup ini, jangan kita pikir itu karena kekuatan kita. Tapi itu adalah karena kasih Tuhan. Bahkan kalau kita saat ini sehat, ya, bisa bernyanyi tadi, ya seperti lagu kita tadilah kita, setialah nanti sampai akhir, begitu ya. Nah, jadi dia tidak sombong walaupun dia lebih dari orang lain, dia tetap rendah hati. Jadi kalau bisa kita katakan sebenarnya hidup ini harus seperti filosofi ilmu padi. Kalau padi itu semakin berisi, semakin merunduk. Begitulah seharusnya anak Tuhan. Semakin diberkati Tuhan, berkat-berkat yang berkelimpahan, harus semakin rendah hati. On lang, lape mahua do ma? Belum apa-apa sudah apa-apa. Makanya tidak jadi apa-apa. Kan gitu ya. Belum apa-apa saja sudah apa-apa. Makanya tidak terjadi apa-apa. Nah. Jadi hidup kita ini sebenarnya kalau kita ingin menjadi pelaku kasih, harus merendahkan hati supaya semakin diberkati Tuhan hidup kita. Amin. Amin. Baru apa lagi? Udah. Kayaknya masih belum, masih banyak lagi. Nah, kemudian kasih itu katanya tidak melakukan yang tidak sopan. Marsahap on pe porlu do sopan. Marpakean pe porlu do sopan. Marlangkah pe porlu do sopan. Apalagi melakukan sesuatu harus sopan. Artinya dalam hidup ini semua punya etika. Etika berpakaian, etika berbicara, etika melangkah. Begitu ya. Coba nasiam ge, anggo au ijon marbaju daster. Nah, ada menurut nasiam. Sopan do ai? Lang. Ulang antar marbaju daster. Marbaju batik lah nongkan au ijon ge, hurasa, ah, kurang pas do pandita ai marbaju batik, debah, kan nai do kan? Artinya memang punya etika. Segala sesuatu punya etika. Nah, jadi lang paling paganjang hanami pasal ai, domma malo-malo hita. Baru nini ijon, tidak mencari keuntungan diri sendiri, tidak egois. Nah, kadang kita seringkali egois ya. Yang penting untuk aku dah ada gitu ya. Nah, jadi orang-orang yang ego ini, egosentris namanya, terlalu berpusat pada dirinya sendiri, gak ada nanti kawan ni ham, Bapa Inang. Pasti do ai. Kalau kita hanya memikirkan dirita ge, lang adong kuliah somanta. Maka jauhkan yang namanya egosentris. Tapi kita harus berpusat kepada Kristus. Ulang egosentris, berpusat pada diri sendiri, tapi harus berpusat kepada Kristus. Nah, nini tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ise do ijon pemarah? Tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. On ma na gati, Inang, adong istilah sonon. Akar pahitnya mulai tahun 2010 das hubani sonari lalap dope ni menyimpan kesalahan orang lain. Akar pahit. Anggo dong akar pahit ibagas sakulata, tongon ma hita hape ni lang humbani Naibata hita. Kan ai do kan? Akar pahit itu harus diobati, dipulihkan. Ise do na boi mamulihkon ai? Ham pakon Tuhanmu. Lang adong na lang boi horjahon Tuhan da. Pori adong pe sakit hati kita, anggo nini doding ai kan, sakitnya tuh di sini. Nini kan ai do kan? Nah, di sini do nini kan, ibagas uhur kan ai do kan? Ai Inang Pandita, pori tumang do da parsahap ni gabe kai, nini misalni. Sakitnya tuh di sini. Ham ijon dope, Tuhan ai ija sakitnya. Kita masih di hati, Tuhan ija sakitnya karena melihat dosa-dosa ta on. Di tangannya, di kakinya, di kepalanya, semuanya. Kan ai do kan? Nah, seluruh hidup Tuhan diberikan kepada kita demi menebus dosa kita. Kita masih sakitnya di sini. Hape nini, bani ambilan ta on aha do nini. Orang yang mengenal Tuhan, orang yang berasal dari Tuhan, kalau benar dia mengasihi Tuhan, harus juga mengasihi sesama. Orang yang mengenal Tuhan, orang yang berasal dari Tuhan, maka sebenarnya harus mampu menjadi orang-orang yang mampu mengampuni. Buka hita lobei bani Injil Mateus. Mateus 5 ayat, coba kita lihat ya, Mateus 5 Mateus 5 ayat 44. Coba kita bersama-sama membacakannya. Dua, dua ya. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Nah, do, domma ongga itonggo hita musuhta ai? Domma? Anggo lape ongga, horjahon hita ma, mampu nggak kita nanti mengampuni? Na gati memang adong musuhta, sakitnya tuh di sini bertahun-tahun, nggak pernah pula kita mendoakannya. Na ipake hita gati ini. Kenapa harus kuampuni dia? Kan dia yang salah. Kan on do ipake hita ai kan nang, Bapak? Logika kita yang berbicara. Bukan iman kita yang berbicara. Kalau iman yang berbicara, kita ingat kata Tuhan. Aha do nini Tuhan ai? Aku berkata kepadamu, kata Tuhan, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. On do namin horjahononta, Bapa Inang. Kita diinginkan Tuhan menjadi orang yang memiliki nilai plus. Kita bukan mau menjadi orang biasa, tapi kita harus mau menjadi orang yang luar biasa. Siapa yang bisa membuat kita menjadi luar biasa? Tentu Tuhan. Halani ai do nini bani 46. Apabila kamu mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah upahmu? Aha do upahta, Bapa Inang? Nini, bukankah pemungut cukai juga berbuat demikian? Apakah upahku kalau ibaen ham hubakku na madear, Inang, hubaenku bamu na madear, aha halobihanku? Lang adong. Sipardosa pe, pemungut cukai pe, na lang diungkap pe i borngin on, na lang diungkap partonggoan sataon bolon on, iboto do mangkorjahon ai. Lang nai do? Aha do hasurunganmu na setia hita partonggoan sataon bolon on, kalau kita tidak mampu melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan? Idah hita ayat 47 nini. Dan apabila kamu hanya memberi salam kepada saudara-saudaramu saja, apakah lebihnya daripada perbuatan orang lain? Bukankah orang tidak mengenal Allah pun berbuat demikian? Na lang mananda Tuhan pe iboto do mangkorjahon ai. Aha do halebihanmu? Jadi maningon adong do kelebihanta. Maningon adong do nilai plusta. Karena di dunia ini sudah banyak orang yang biasa-biasa bahat tumang. Tapi yang luar biasa on do na porlu. Dan siapa yang bisa membuat kita luar biasa? Hanya Tuhan. Maka lakukan firman Tuhan. Jadi nini ijai bahwa kita harus mampu menjadi orang yang mengasihi dan mengampuni. Makanya kata firman Tuhan bani ambilanta, kita lihat dulu ayat yang berikutnya. Di dalam ayat yang ke-9. Lihat di sana ya. Dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan di tengah-tengah kita, yaitu bahwa Allah telah mengutus Anak-Nya yang tunggal ke dalam dunia, supaya kita hidup oleh-Nya. Allah mengutus Anak-Nya satu-satunya supaya kita hidup. Berarti kasih harus berkorban. Tidak ada kasih tanpa pengorbanan. Anggo pitah, aha do istilah ni age, saranghaeyo. Aha do ai deba? I love you. Aku mengasihimu. Tanpa pengorbanan, lang tongon ai. Hata do hansa ai. Anggo nini Lamser, manis di bibir. Kan ai do kan? Sandiwara do ganupan ai. Anggo lang adong pengorbanan. Tuhan ai pe lang pitah ihatahon, "Aku mengasihi engkau, Pendeta boru Silalahi, Inang boru Saragi, Bapa marga Damanik, Bapa marga Purba." Lang pitah sonai da. Taridah do holong ni Tuhan ai. Dia mau mati untuk kita. Jadi kalau Tuhan aja mau mati untuk kita, hita hape, anggo lang tarboi bere hita hosahta bani Tuhan ai, aha ma bere hita bani Tuhan ai? Tonduy daging uhur ampa gogokkin. Ai do kan? Tonduy daging uhur ampa gogokkin. Bahkan artanta pe nini bere hita bani Tuhan. Ulang tarhosah. Lang boi hita songon doding ni anak Medan ai. Anggo anak Medan aha nina? Hancur demi? Hita lang pala hancur demi kawan. Apalagi hancur demi Tuhan, lang pala. Tuhan ai pe lang maroso masa pe hancur hita, kan ai do kan? Tapi yang paling perlu adalah bagaimana kita setia melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Lang pitah setia partonggoan, lang, lang pitah ai, age pe porlu do ai. Lang pitah setia marminggu, lang pitah ai da. Tapi setialah melakukan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Ai boi do marminggu terus tapi tidak setia melakukan kehendak Tuhan, kan ai do kan? Jadi dear do setia hita marminggu, setia partonggoan, tapi na tang siporlu adalah setialah melakukan kehendak Tuhan. Nini, ternyata Tuhan do Bapa Inang yang pertama sekali mengasihi kita. Kita lihat ayat yang berikutnya. Kita lihat ayat 10. Inilah kasih itu. Lihat ayat 10 ya. Ayat yang 10. Inilah kasih itu. Bukan kita yang telah mengasihi Allah, tetapi Allah yang telah mengasihi kita dan yang telah mengutus Anak-Nya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Berarti anggo boi pe nongkan huhorjahon holong ai, yang sabar, murah hati, mengampuni, memaafkan. Aha do deba nongkan ai? Kan bahat nongkan ai kan? Ternyata parlobei do hape jalohon hita holong humbani Tuhan. Jadi Tuhan yang menggerakkan kita melakukan kasih. Karena Tuhan yang pertama sekali melakukan kasih itu, mengasihi kita. Jadi anggo isadari hita do Bapa Inang, Ai domma bahat hujalo pasu-pasu ni Tuhan. Ai haholongi Tuhan do, manggoluh dope au sonari. Age pe bahat do na pergumulan, na borit, atap aha pe dibaen. Kan ai do kan? Tapi aku masih hidup hari ini. Itu adalah bagian dari kasih Tuhan yang sudah kuterima. Maka harus kualirkanlah kasih itu kepada orang lain. Jadi lang sebatas terima kasih Tuhan atas kasih-Mu yang luar biasa. Tapi maningon ialirhon hita do, ipraktekkon hita do kasih ai. Jadi kasih bukan hanya dibicarakan, tapi kasih harus dipraktekkan. Makanya dikatakan dalam khotbah kita hari ini, saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga mengasihi. Anggo sonai ma Tuhan ai mangkaholongi ham, maka kata firman hari ini, maka kita harus saling mengasihi. Baen marsalaman lobei hita bani kiri kananta. Saling mengasihi hita da, Pa? Ah, baen ham lobei. Baen. Saling mengasihi. Saling mengasihi da, boru. Ah. Saling mengasihi ya, Pa? Ah. Saling mengasihi, tapi jangan kasih eros. Kan ai do kan? Jangan kasih eros, halani nibotoh no kan ai. Nah, anggo na marbesan nini. Halo kan? Ulang kasih eros, tapi kasih agape. Kasih yang selalu membuat sesuatu yang terbaik. Kasih yang tidak mengharapkan imbalan. Kasih yang sungguh-sungguh berkorban. Seperti kasih Tuhan. Ai ma kasih agape ai. Ai ma dong istilah sonon. Kasih agape ge. Age pe ibaen ham borit uhurhu, holong do tong uhurhu bamu. Age pe sonaha parsahapmu hubangku, huampuni do ham. Agape, age pe. Nai ma. Age pe ibaen ham borit uhurhu, tapi anggo ham huhaholongi do ham, halani domma hujalo holong na humbani Tuhan. Nai ma holong ai. Jadi kasih ai maningon do action. Lang pitah hata. Anggo pitah hata do do, halak pardosa pe, na lang marugama pe nini, iboto do mangkorjahon. Anggo iampuni hita halak na, aha do ninokkon ai ge. Kalau kita bisa melakukan kebaikan hubani halak yang melakukan kebaikan hubanta. Halani ai nini ijon, mengasihilah. Saling mengasihi. Anggo isobut saling, berarti mahua ma ai. Tidak sepihak. Kan ai do kan? Halani ai, ulang pitah ham na minen sihol iampuni, sihol ihargai, sihol dikasihi, tapi ham lang ra mengampuni, mengasihi. Nini ambilan on saling. Anggo sihol do ham iampuni, ham pe maningon sirsir mengampuni. Anggo sihol do ham dihargai, maka kita harus juga menghargai. Anggo sihol do ham dihormati, maka kita harus menghormati. Kalau kita sihol, kita do deba. Ijai ma ganupan ai. Kan ai do kan? Jadi timbal balik do, saling. Oh, sipata kan lang, bapa ai namin sihol ilayani. Inang ongko ma sihol dihargai. Ya. Hape maningon timbal balik do. I rumah tangga pe sonai do, bapa inang. Suami istri, orang tua dan anak harus saling. Akhirnya dalam persekutuan kita, kalau kita ingin diampuni Tuhan, kita juga harus mengampuni orang lain. Tangkas do isobut ai. Tidak ada kasih tanpa pengorbanan. Berkorban ma torus kita. Korban aha? Mungkin korban perasaan ma lobei. Kan ai do kan? Ulang ge harga dirita lalap i atas ge. Harga diri on do mambaen hita lang mampu mengampuni da. Harga diri on do mambaen hita tidak mampu merendahkan hati. Harga diri on do mambaen hita tidak mampu mardia, mengaku kesalahan, kan ai do kan? Karena terlalu tinggi harga diri kita. Paturun ham nanget-nanget harga diri ai. Panaik ham aha? Harga iman. Kan ai do kan? Nah, harus kita turunkan harga diri itu pelan-pelan. Memang lang drastis, lang mungkin ai. Nanget-nanget dipaturun. Maka harga iman itu harus kita naikkan. Jadi kalau iman kita semakin bertumbuh sebenarnya, maka harga diri ai pe nanget-nanget do ai turun. Nai ma na marsihaholongan on. Jadi tidak ada kasih tanpa pengorbanan. Holongta bani Tuhan ai pe, anggo lang adong ham ra berkorban, lang roh ham hujon. Kan ai do kan nang? Anggo lang ra ham berkorban untuk Tuhan, KPI-ta sadari on, lang roh hita hujon. Tapi alani ra hita berkorban, korban waktu, atau korban aha dibaen. Ari Minggu on ulang tahun nasiam, mungkin korban materi. Ra do? Songon na borat sidea. Alo, atau na pengumpulan dana pe nasiam ari Minggu on, halani hanami i Cipayung tene. Jadi salinari ya, tiada kasih tanpa pengorbanan. Tapi adong nini Bapa Inang, mungkin kita nanti apa ya, apa namanya, kita renungkan bersama. Di kelas mana kita ini? Ternyata dalam kehidupan kita ini, di dunia ini, adong do hape ni kelas-kelas. Kelas-kelas, ya, kelas-kelas tentang bagaimana kita menjadi orang-orang yang sampai kepada yang diharapkan oleh Tuhan. Songon na isobut hanami nongkan ai, mempraktekkan kasih ini dalam kehidupan kita sehari-hari, ai ma kasih agape, berkorban tanpa mengharapkan balan. Tapi ada beberapa kelas manusia di dunia ini. Pasal na mangkaholongi on, pasal na mangampuni on, adong do hape ni kelasta. Na ija holi ham ma manjawab ibagas uhurmu. Na parlobei isobut nini kelas surgawi. Kelas surgawi. Jadi kelas surgawi on adalah manusia yang mampu hidup mengasihi sekalipun orang yang dikasihi berbuat jahat kepadanya. On ma kelas surgawi. Mampu mengasihi sekalipun orang yang dikasihi itu berbuat jahat kepadanya. Artinya membalas kejahatan dengan kebaikan. Air tuba dibalas air susu. On ma kelas surgawi. Na paduahon, ai ma kelas Kristiani. Kelas Kristiani on adalah orang yang mampu mengampuni orang yang berbuat salah kepadanya. Kristiani ma ai, kan ai do kan? Mampu mengampuni orang yang berbuat salah kepadanya. Na Kristiani do pe ai hape. Na patoluhon kelas manusiawi. Manusiawi ai ma orang yang melakukan kebaikan karena orang lain berbuat kebaikan kepadanya. Jadi adokahon ge na ihorjahonta ai, ternyata manusiawi dope ai. Age pe adong do homa jolma na manusiawi ai pe, na normal-normal ai pe, lang ihorjahon. Nah, tapi na terakhir nini, kelas setani. Kelas setani, setan. Kelas setan. Kelas setani. Nini, orang yang berbuat jahat kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Membalas kebaikan dengan kejahatan. Ongga dialami ham ai? Domma ibaen ham na madear ge. Hape ni ro bana, ihata-hatai use ham. Karena jahat do ai kan. Sudah kita tolong, nggak tahu diri pula. Ihatai use hita. Kita buat kebaikan, dibalas dengan kejahatan. Ai kelas setani ma ai. Jadi na ija do hita? Kelas setani, kelas manusiawi, kelas Kristiani, atau kelas surgawi? Na hatai. Na ija pe ai, na pasti harapan ni hata ni Tuhan sadari on ai ma, maningon das hita hubani kelas surgawi. Amin. Nah, halani hal-hal yang surgawi ai do homa na sihol. Lang siparayakon. Na sihol horjahononta. Kan ai do kan? Lang lalai parayak ge. Lang saut toli horjahon. Tahun 2026 lang siparayakon be sihorjahonon. Kan ai do kan? Lalap ulang taring program ge. Ai mangko siparayakon da, sihorjahonon ma ai. Kelas surgawi ai ma sihorjahononta, lang kelas manusiawi be. Lang kelas Kristiani tumang be, apalagi kelas setani. Nah, halani ai Bapa Inang, nini hata ni Tuhan on. Allah adalah kasih. Maka kita sebagai anak-anak Tuhan, nah, domma hita mengakui aku mengasihi Tuhan, maka kasih harus kita kita. Kasih itu lemah lembut, kasih itu murah hati, kasih itu mengampuni, kasih itu mengasihi. Seperti kasih Tuhan hubanta. Jadi nini doding, haleluya. Eh, bukan. Lagu rohani. Mungkin sering kita dengar ini tentang kasih. Supaya kita praktekkanlah kasih ini dalam kehidupan kita. Karena inilah tandanya bahwa kita adalah orang-orang yang sudah percaya kepada Tuhan. Mari kita nyanyikan bersama-sama, dibantu oleh, apa tadi ya? Jemaat kami undang berdiri. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Amin. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Amin. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini tanpa musik. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Amin. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih Kita ambil komitmen kita untuk bisa melakukan kasih. Karena Tuhan sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Biarlah dalam doa permohonan kita kepada Tuhan, Tuhan memampukanmu untuk semakin mengasihi Tuhan. Dan dalam kasihmu kepada Tuhan, engkau nyatakan kasihmu terhadap sesama. Tuhan terlebih dahulu mengasihimu. Tuhan terlebih dahulu mengampunimu. Maka ambillah komitmen untuk mengasihi lebih sungguh dan mengampuni lebih sungguh. Karena itulah perintah Tuhan di dalam hidup kita. Mari kita katakan, "Ajarilah kami." Dan kita nyanyikan sekali lagi, "Ajarilah kami kasih-Mu, ya Tuhan." Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Ajarilah kami. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Terima kasih ya Tuhan, untuk kasih Tuhan yang selalu kami rasakan dalam kehidupan kami. Terima kasih untuk setiap kebaikan-kebaikan Tuhan dalam perjalanan hidup kami di tahun ini. Tuhan mengiringi setiap langkah kami. Dan Tuhan mengizinkan kami untuk beribadah di malam hari ini, mengakhiri partonggoan kami di tahun 2025 ini. Kerinduan kami ya Tuhan, di tahun 2026, Tuhan masih izinkan kami untuk tetap setia menyembah dan memuji Tuhan, karena hanya Engkaulah Allah yang patut kami puji dan kami sembah. Karena Engkaulah Allah yang memberkati kami, mengasihi kami, bahkan mengampuni kami di saat kami jauh dari Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan saat ini, di dalam komitmen kami, di saat kami mengaku bahwa Tuhan telah terlebih dahulu mengasihi kami, maka kami juga harus lebih lagi mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama kami. Kalau Tuhan mengampuni kami, maka kami juga harus mampu mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Karena itu Bapa, biarlah Roh Tuhan yang selalu bekerja di dalam hati dan pikiran kami. Sehingga setiap firman yang kami dengar menjadi firman yang hidup, firman yang menuntun kami menjadi pribadi-pribadi yang menyenangkan hati Tuhan. Ajari kami Tuhan, supaya kami tetap setia melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan kami. Saat ini Tuhan, kami mau mendoakan saudara kami, orang tua kami, anak kami yang sedang dalam pengobatan karena sakit penyakit. Bapa Sintua Donro Purba dalam pengobatan di Penang. Bapa Andi Dasnapi Sinaga sedang dirawat di Rumah Sakit Polri. Rio Agustinus Saragih sedang dirawat di rumah sakit di Medan. Biarlah Tuhan menjamah tubuh mereka. Engkau memberikan mereka kekuatan dan pengharapan yang selalu hidup kepada Tuhan. Supaya dalam sakit penyakitnya, mereka tetap percaya bahwa mereka punya Tuhan yang sanggup menyembuhkan segala sakit penyakitnya. Biarlah dalam penyakit yang mereka alami, mereka memanggil nama Tuhan. Karena Tuhan berkuasa menyembuhkan penyakit mereka. Dan dengan iman mereka dan dalam doa permohonan kami di malam hari ini, Tuhan, kami memohon kepada-Mu. Engkau berkati mereka. Engkau angkat segala penyakit di dalam tubuhnya. Dengan bilur-bilur Tuhan mereka Tuhan sembuhkan. Karena kami percaya Tuhan berkuasa menyembuhkan setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Karena itu Bapa, biarlah kehendak-Mu yang terjadi dalam kehidupan mereka. Begitu juga kami yang berkumpul di tempat ini. Biarlah kasih Tuhan selalu mengalir dalam hidup kami. Dan kami selalu tetap setia mengikut Engkau. Karena hanya bersama dengan Tuhan kami merasakan ketenangan dan damai sejahtera. Terima kasih Bapa. Terima kasih untuk malam hari ini. Terpujilah Engkau Tuhan. Di dalam Kristus Yesus, Sang Penyelamat hidup kami, kami berdoa dan bersyukur. Mari kita sama-sama aminkan. Amin. Kita duduk kembali. Saya percaya kita semua yang hadir pada malam hari ini diberkati Tuhan. Amin. Kita yang diberkati rindu juga untuk memberkati pekerjaan Tuhan di GKPS Cililitan melalui persembahan pada malam hari ini. Kita siapkan tiga persembahan. Sebelum kita mengumpulkan persembahan, dengarkanlah firman Tuhan yang menjadi dasar kita untuk memberi dari 2 Korintus 9 ayat 7. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Sembari kita mengumpulkan persembahan, kita naikkan pujian, Engkau Baik. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Ku memandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik. Kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik. Kasih setia-Mu tak pernah berubah. Mari katakan, dengan hati bersyukur. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Ku memandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Kita nyanyikan kembali dengan hati bersyukur. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Ku memandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Mari katakan, Yesus baik. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah. Kita bangkit berdiri. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu. Sekali lagi katakan, Engkau baik. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Marilah kita berdoa menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang di surga, segala pujian dan syukur kami persembahkan kepada-Mu. Firman-Mu telah kami terima melalui hamba-Mu. Kuatkan dan teguhkanlah kami untuk melakukannya dalam kehidupan kami. Sebagai ucapan syukur kepada-Mu, kini kami persembahkan hidup dan sebahagian dari apa yang telah Engkau berikan kepada kami. Terima dan berkatilah persembahan ini untuk memasyhurkan kerajaan-Mu melalui pemberitaan firman-Mu dan demi kemuliaan nama Tuhan. Kami berdoa di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Marilah kita bersama-sama berdoa seturut dengan doa yang diajarkan Tuhan Yesus kepada murid-murid-Nya. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pulanglah dengan damai sejahtera dan terimalah berkat dari Tuhan Allah. Kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus, dan kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus, kiranya menyertai saudara sekalian hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Horas ma banta ganupan. Horas. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan, sehat-sehat be hita das i rumahta be ya, anggo laho. Cek, cek. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Ku memandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa kasih-Mu.